Кинозалтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ базарадон центрты раивдзысты фыццаг уӕладзыгтӕм. Ахӕм закъоныл ныридӕгӕн кусы Паддзахадон Думӕ. Ног домӕн фехъусын кодта Паддзахадон Думӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ тохы хайады сӕрдары хӕдивӕг Анатолий Выборной. Уымӕй уӕлдай ма фӕкарздӕр кӕндзысты ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыдоны ӕфхӕрд. Уый размӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ Евгений Ревенко, Дмитрий Сазонов ӕмӕ Юрий Швыдкин балӕвӕрдтой курдиат арӕзтадон ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадмӕ, цӕмӕй базарадон центрты кинотеатртӕ ӕмӕ хъазӕн фӕзуӕттӕ дыккаг уӕладзыгӕй уӕлдӕр ма аразой. Ног домӕн хаудзӕн, ныртӕккӕ цы базарадон центртӕ аразынц, уыдонмӕ. Рагӕй чи кусы, уыдонӕн та бар ратдзысты дарддӕр кусын, ӕдасдзинадмӕ уӕлдай цӕстӕй куы нӕ кӕсой, уӕд. Бӕлвырддӕр ивддзинӕдтӕм ӕркӕсдзысты 4 апрелы.